Horas madihita saluhutna di hamuah kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus adorak suta para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pasapuluhon dung Trinitatis 21 Agustus 2022 imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 5 lalu mamukasian ayat siabe rodi ayat saplopat doho topik minggu hadaulaton na hinalomohon ni debata ibadah yang berkenan kepada Tuhan hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata molo dipaholako sia tonga-tongam pangarupahon tudu-tudu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton jala dilehoko asini roham tunamale jala dipasabam ho rohani nadangol jadi bicar ma hati uronmu di bagasan hahulumun jala hagulapommu tuduson hosniari jadi saya toktong ma tugu-tugu ni Jehovah ho jala pasabamon na roham diaka inganan narahar jala papiron na huli-hulim gabi tuduson porla na siniram doho jala songomual na sudung marsik jadi paulion ni aka anak muma aka pasi-pasi sian narubi pati dangom muma aka ujahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho si Pauli akariga si totas akadala balubung asa hainganan molotung ditai topak musian ari sabat mangulahol lomoni roham diari habadioku jala diguarho ari sabat ari hasoloan marmulia dia kajol manabadian di Jehovah jala dipasangapoi bana unang diulahoko akadalamu unang diihuti-hutolo moni roham manang marhatarari jadi marlas ni roha maho mida Jehovah jala ahu manugu-nugu ho di atas niaka butul-butul ni tanoon jala parmudu-mudoku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob opumunai ay pamangan ni Jehovah do madok songoni ima hatani Tuhata maceta kas taida dipicang debata parugamoon manang lebih spesifik didok dipicang debata parpuason ni bangsoi nang melenceng sian lapatan nasasitong na nunga dirajumi bangsoi ia parpuasauni ima dalan nasida laho mangomo asini rohani debata dohot pasu-pasu ni debata didok rohana sida molonunga diulaho ni patuk do nasida atuan ni debata budi taida di ayat tului marhite perpuasaun nasidai gabe madabudu nasida tu egosentris gabe daktarida be aspek persekutuan doho sosial na holan na mga lului hasisidung ni persoala pribadi sabing nama nasida tu debata lapatan na holan na manarihon nariko tu diri nabi nama nasida na beribadahi jala holan na marhahona aturuhut parduru sabing nama perpuasaun nasidai hanya mementingkan ritusnya saja dang besian nasa rohana diulahon parpuasau ni didok rohana sida molonunga diraduti ruhu parduruna isarani paudukon diri patuki ulu modum di hori doho disirabun nunga suku besongoni dungi sesauni debatama dusana jalatabama pahalana hapedang mamoto nasida dak parpuasaun sisongoni nahina lomohon ni debata didok Tuhan Yesus di Matius 6:10 uju marpuasa hamu unang mapola surbut painai limuna maksudna muram mukamu halak pangaci manang orang munafik dona songoni mulu halak pangaci sai dipasikki dobuhi nasida asa harutadda parpuasaun nasida di ida halak. Jadi mereka mengubah air mukanya supaya orang melihat bahwa mereka sedang berpuasa.
Taida makecaman ni debata merhiti si Jesaya di bagasa trupukon. Marpuasa na sida alai asama bahebada doho perselisian huhut mamastapi mangasahon gostong di botohodo. Ima didok di ayat opati. Dalam halima didok tubang sui unang dati hamu marpuasa songon nuai. Aidak terbahis sahat suara muna tubanua gijang nina debata. Dang di halomoho jahuba parpuasaon si songoni. Jaladang patu tiguaron parpuasaon. Dang lomo rohani debata disi. Atong dia do parpuasaon na hinalomohon ni debata. Tauji mamernida mamukasian ayat onomi. Parpuasaon na hinalomohon ni debata ima perjulu makarhari aka ihot-ihot ni hajahaton. Membuka belenggu-belenggu kelaliman. Napaduahon palua aka tali ni auga melepaskan tali-tali kuk. Napatuluhon palua halak nani rupa memerdekakan orang yang teraniaya. Napaopaton mangaropuhi nasa auga mematahkan setiap kuk. Napalimahon mamonggoli roti tu akan namale memecah-mecah roti bagi yang lapar. Napaunopon manugihon halak nadangol dohot panakar-nakar tujabuna. Napapituhon mangabiti halak namarsay mara. Napawaluhon tang martabuni maradupon sibukna. Tidak menyembunyikan diri terhadap saudaranya sendiri. Napasiahon paholang pangarupaon. Tidak mengenakan kuk kepada sesama. Napasapuluhon paholang tudu-tudu ni jari-jari menunjuk-nunjuk orang dengan jari-jari. Pasapulu sadahon paholang hajahaton menjauhkan fitnah. Pasapulu duahon molo dihormati hoari sabati ima arini Tuhani. Takas didok dia 10 tuli. Apabila engkau tidak menginjak-injak hukum sabat dan tidak melakukan urusanmu pada hari kudusku. Apabila engkau menyebutkan hari sabat, hari kenikmatan dan hari kudus Tuhan, hari yang mulia. Apabila engkau menghormatinya dengan tidak menjalankan segala acaramu dan dengan tidak mengurus urusanmu atau berkata omong kosong. Jadi pinomat adok 12 parpuasaon na hinalomohon ni debata. Hamu akamang dohot tamuinang sian hatoranganon gabe dapot mahita di pangatusion pabua puasai hape dadaholan na mangorom diri menaham diri sian akasipangano dohot si inumon. Puasa ima membuka diri tu aka ulaun pangarupion dohot aka ulaun sosial. Puasa dadaholan mangorom pamangan asa unang mangan an dohot minum on. Puasa ima mangorom diri asa unang be mabahen na jahat, mabahen na roat wakadongan terlubi tutuhani. Ido parpuasaon na hinalomohon ni debata. Hamu kadongan berpuasa tanpa disertai tindakan baik dan pertobatan. Puasa model demikian tak lebih dari sekedar rutinitas dan hanya akan menyiksa badan tanpa membawa hasil. Berpuasa yang benar adalah belajar menyalipkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Hamu kadongan molo didok hadaulatun na hinalomohon ni debata songon topik ni mingguta dadaholan na taridei. Bukan hanya yang tampak, tetapi apa yang mendasari. Bukan hanya soal tindakan dan ucapan, tetapi juga soal hati. Tohodo macaringgas ganu minggu tu gereja. Alai naing manian, haringgas sonai didasari motivasi na denggan. Unang ma ala na maila mamereng dongan na ate. Unang ma ala na terpaksa, jala unang maholan rutinitas sabing. Ibadah yang sejati juga menyangkut kehidupan sehari-hari, kapan saja dan di mana saja. Hamu kadongan
di sukun sahalak pejabat matulu halak tukang bangunan na tongon membangun sada gedung na sangat mewah na sida. Dungiro masih pejabat to didok ma tu na sida. Sedang apa kalian? Nin nama tu na tului. Jadi Roma tukang bangunan na perjulu didok ma. Nama miaku batu doau. Nin naibana. Saya sedang meletakkan batu ini. Dungi Roma muse tukang na paduahon di dokma. Saya sedang mendirikan tembok ninai bana. Dungi Roma tukang bangunan na patuluho di dokma. Saya sedang membangun gedung. Jadi sada suku-sukun na dipasukutur di waktu na bersamaan. Alai laos marasing do alus ni natului. Atik pesarupa do ulau nasida. Omma patuduhon pabua nilai sebuah perbuatan tidak hanya diukur dari apa yang nampak, tetapi juga dari hati yang mendasari. Rak mangula-ulau nasarupa do nasida, alai visi do motivasi nasida berbeda. Alani hasilnya petong pasti do berbeda. Jadi molotar patudus tutukang bangunan non na beribadai berarti adong do na beribadai mengarajumi ibadah nai holan rutinitas sabing. Dang diboto ibana buasa beribadah ibana. Na penting di ibana marminggu. Alai molo tukang bangunan na padua honi agak lumayan sian na perjului. Dibereng ibana do ulau nai dakola sekedar rutinitas sabing nian. Alai adong do tujuan na. Sayangnya memang holan na membangun tembokido dirajumi ulau na. Anggu membangun na asing isarani membangun atap. Memasang tehel do dirajumi. Do takkan asingi. Dang dirajumi i bagian ni na membangun gedung secara keseluruhan. Lapatan na holat tu ulaun na si sada-sadaido ibana fokus. Angko na asingi tak peduli ibana disi. Jadi songoni do tong na beribadai adong do songo tipe tukang na padua honon. Holan na marminggu do nariko di ibana. Lupa ibana pabuadang bui holan haringga som marminggu. Lapatan na ibadah itu menyangkut keseluruhan hidup kita. Pergi ke gereja hanyalah salah satu bagian dari ibadah. Moloholan namar minggu itu narik kota tong, ba olo manosongonon. Di gereja dia menjadi orang yang sangat baik. Tetapi di luar gereja, entah itu di rumah, di jalan raya, atau juga di tempat kerja, kelakuannya sangat bertentangan. Songon naukiani dok rupani, minggu tobat, Senin sampai Sabtu kumat. Alani iko songot tukang bangunan na patuluhon ido. Jelas visina. Ia mempunyai visi yang utuh, yaitu membangun gedung secara keseluruhan tanpa mengabaikan yang lain. Ngulu parugamo on pesongoni do. Tangbui sirango permingguon manang ibadah di gerejai dohot pernguluon siap hari. Jadi molo gerejo hita bukan hanya sekedar tuntutan kebutuhan. Manang contohna rupani molo tadidik akagelek tai dada hola sekedar kewajipatai sebagai orang tua mendidik nasida. Alai tau lepei ima songon bukti bakti tatu Tuhani. Hamuak kadongan dang dihalomoho debata ngulu na marsipa ula-ula. Hidup yang berpura-pura. Dang dihalomoho debata ngulu nasai songon. Songon na burju, songon na mekel suping, dan lain sebagainya. Alani taboto maon, parsobaon na hinalomohon ni debata, ikon na dihanguluhon jala di peterida hodoi dingulu doho dipanggulmiton siganupari. Jala taingok makamang doho tamuinang, tutu halak na mangulahon hadaulaton peribadahan manang parpuasaon songon na hinalomohon ni debatai adong do upana takas do naki didokon di bagasan trupuk tai atong gabe aka ulaon na hinalomohon ni debata ma ulota peribadahan na hinalomohon ni debata hadaulaton na hinalomohon ni debata ibadah yang disukai Tuhan, yang dikehendaki Tuhan, akaima napatut si ulauta
songon nani suarahon ni mingguta di bagasan minggu sadarion, ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Saurdut parmingguonai rutinitasna namar minggu di gerejai dohot akapa bahenanna, dohot akapa ngalahona siganu pahari. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pargugui hami mangulahoni. Jala anggiat mahatami maperbuho na kaparbuin na dinggan di bagasan ngulu nami. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.